Kerete, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ribu-ribu anak menjalan, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan, kalaulah jodoh nona boleh menjadi. Rokok keretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Padi luluk si padi maya. Aduh, Pak, gimana ini? Pala pedang rejut ini, kurang hiburan. Capek nungguin jadinya rasanya. Udah capek duluan. Belum dapet bimbingan juga. Itu kemana RT itu? Dari kemarin-kemarin udah ngomongnya doang. Gua mau makan bahe. Ih, asem banget ini. Asem. Udah kayak mulut RT asem. Iya, bisa. Dari mana itu, Pok? Ini dari Madekok tadi bawa. Loh, ini gimana ya kita biar bisa nonton TV? Ini kan kita ke tetangga nonton. Apa ke Bujuragan? Orang bisa ngomong lah gua. Kalau urusannya udah sama pemerintah mah. Aduh. Udah gencar RT. Tadi dia suka lewat sini nih. Jangan ngomong doang. Cuma dijanjiin doang, tarsok-tarsok. Orang jelas. Lagi kemarin kita ke rumah juga ya. Ke rumah juragan ada dia. Ngomongnya pada cengar-cengir orang jelas. Udah kurang ukuran lah waktu ya. Ngomong juga kurang jelas. Kali Beb, bener kali ini mah. Kali. Ya semoga aja bener. Pokoknya kita harus tahu. Kudu ada. Ya iya kalau ngobrol saya tahu kok bener kita ngobrol mah habis katanya apa dengar-dengar. Atau kalau beli Starbucks mah, mending gua beli beras. Kita madang enggak kita. Kita ketinggalan info nih dari artis kalau begini caranya. Kalau orang mau baru nonton, kita mah belum. Tuh, gimana nih, Ma? Enak Allah. Udah buru-buru hidup lo. Ya Allah. Emak mau sampai pebusan juga nggak bakalan hidup. Hidupnya pakai duit. Pak RT! Woi! Pak RT! Tidak kalau pada teriakan kenapa sih? Mana saya tahu, Bang? Sekarang lengloh bae rumahnya kemarin mau janji mau dapat begituan. Gua baru bawa kelurahan gua ini. Ah, banyak janji RT kan orang jelas. Emang gua yang ngebikin. Tuh, kalau ngomong baru cengar-cengir begitu. Kemarin mah dimintain data, dapat ini mana? Itu kan usulan. Yang namanya minta sama bapak yang tadi bagi semuanya. Sekarang gua kelurahan gua nih. Pak, liatin dulu, Mak. Mak unjuk dulu, Mak, biar tahu. Udah tahu gua juga, TV juga sama begitu. Gua mau minta nih ke kelurahan. Tuh, RT aja minta, apalagi kita warga. Gua minta nih. Awas ya kalau orang dapat. RT bener ya. Kita mah mau kita ontrak baik ke rumah nih kalau orang dapat. Sama saya, Rita jangan lupa. Iya. Dapat 3 saya berarti nih. 3 nih. Kalau begitu kan dia rumahnya udah ada usahanya. Jangan diem baik, belum masuk. Mudah-mudahan kita dikasih ketobok. Amin. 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 Kan kalau kayak gitu tabungan saya harus kepake. Anak menjalan, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan, kalaulah jodoh nona boleh menjadi. Rokok keretek, rokok Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek. Pusing gue ini gara-gara setelebok nih pemerintah bagi kagak merata udah kemana warga besok terus pengen dapet deh nih. Astagfirullahaladzim, gimana ya? Janji tarsok, ngomongnya bohong doang. Janji-janji doang. Males gue punya RT kayak gini. Besok mau gue ganti tuh RT itu yang begitu tuh. Orang kena dah. Ngeselin banget tuh RT. Pasti deh ya, papa juga dia mah dibisnisin, nggak amanah. Pasti tuh set-top box dijual-jualin. Ih, yakin banget saya mah. Kelihatan banget tuh. Ih, dasar RT bisnis mulu. Apa-apa dibisnisin. Ih, orang amanah. Kalau urusan yang jelas RT, situ kan saya yang milih. Kudunya warganya milih dulu yang diperlukan. Jangan main pilih-pilihnya orang jelas. Dasar. Kalau begini kan caranya ngerugikan semua orang, termasuk saya. Jangankan dikasih tahu juga ada. Bagaimana sih? Jangan sampai RT saya pecat nih. Bu RT? Iya. Mau kemana? Nyariin Bapak RT. Iya. Tahu ini. Ini sama nyari Pak RT ini. Itu mbak bawa gituan. Ini mau ngulangin ginian. Emang mengapa? Bisa pun dapat 2. Dari pemerintah dapat 1. Saya beli 1. Iya. Terus? Kata Pak RT kan dia dianin warga baik. Iya. Ini semua pulangin. Balikin. Iya. Alhamdulillah tuh. Saya punya 2 tuh bener. 4 ya tuh. Ya udah tuh. Ya. Iya. Ini. Yuk, cari Pak RT-nya. Ya. Ayo. Iya, ntar ya. Masyarakat pada ngambil katanya baik. Iya. Oh, mau kemana nih? Oh, kemana ya? Oh, ya udah saya ke sana ya. Iya. Bu, ini bapaknya no, Bu, kalau emang mau ini mah. Iya, tuh sekalian yuk. Yuk, ayo, ayo. Kalian bisa ngomong. Lumayan juga, Bu, nanya ini. Iya. Kenyataannya. Kenapa? Pak. Iya. Ih, nyariin di sini, ngelamun. Tahu Pak RT, ngelamun baik. Mikirin warga. Kenapa warga? Ya pada pengen setel box semuanya. Ya kan dari pemerintah udah diatur baginya bertahap. Iya, ini Mam ini. Iya. Bapak Jiun kan balikin dia orang kepake, dia dibeliin sama Bapak Jiun, ini dapat pemerintah dibalikin, kasihkan ke si Deko, ke siapa kan nih? Ada satu iya, atuh. Saya ada 2 jadinya, itu saya pulangin 1 tuh. Itulah satu. Kasihan warga. Iya, ntar kalau ada lagi atau kita kasihin lagi. Bagian kita mau punya kak. Iya, nama Asal warga warga. tahu-taunya. Pada pengen tahu dibagi-bagi semuanya. Masa dari tadi muter we nyariin. Iya. Ngelamun di sini. Dulu satu juga dia kali barangnya ya. Iya, udah kasihin dulu deh tuh siapa. Satu juga bermanfaat itu lah. Iya, emang karena emang Depok ribet doang. Iya. Pokoknya TV-nya gak orang punya. Iya, emang dia mah rusuh. Dia memang apa? Ngompor-ngomporin doang. Sebenarnya dia mah. Terus bapak orang mau balik ini? Tak dulu lah, gua lah. Dulu gua pulang bulanan udah lah. Ya udah saya mau balik. Ayo boleh. Bentar. Ya. Ya. Pak RT, balik ya. Ya. Sini. Udah gitu udah. Aduh, topi gua jatuh nih. Aduh. Asik. Nah, aduh, ngangkut lagi nih. Oh, pakai dulu begini. Kacamata ini, Pak gua. Gua ke warga dulu. Warga gua ke warung nemuin Sherly dah. Haji Ono rada inilah, dulu mau Sherly dulu dah. Ini ke warga dulu nih gua nih ke sini. Kira-kira dapat orang? Mudah-mudahan Liatin dapat. bentar dia. Pokoknya Kilo. kalau sampai orang dapat juga. Pakai kacamata segala. Udah 3 kali kita omprok dulu kan orang dapat. Tuh, RT. Nih, Tuh, dapat cuma dapat 1, katanya kan bergilir. Iya Allah sih Bang. Udahan satu bergilir-gilir gitu. Enggak, maksudnya nanti ada turun lagi. Ini ada 1 doang. Mau nggak Pak RT nih? ngomongnya kurang bisa kali. Ya Cuma satu Allah, kan gua kita udah ngomong. banyak. Nih, Keseka udah ngomong. Lurah udah ngomong. Ini 1 ini pada mau nggak nih? Saya. Saya juga Bu. Ini saya masa mau ini. Mana saya dulu megang. Coba ini 1 aja dulu di sini. Setel di sini dulu nih. Kalau ngantar di rumah saya. Mana kok punya TV? Ora. Oh. Di sini dulu lah sekarang. Itu aja dulu ya. Ntar di sini. Coba jajal. Bener ora? Lah bener banget ini tuh mah. Ya. Pak RT. Eh. Tape tuh. Oh iya, tape. Enak juga dia. Terima kasih Pak RT udah di kasih beginian. Iya. Iya, Tapi ya. Pak RT usahain lagi 2. Iya, iya. Woi, ini masangnya pakai Gimana? tukang listrik kali? Ora. Hah? Kita tonjok-tonjokan baik lah. Itunya dilem susah. Dilem. Dilem itunya. Ya. Kardusnya jelek amat sih. Ya kamu itu namanya juga bagian kalau beli mah bagus. Murah. Ya. Murah. Orang bisa saya, Pak. Mau saya mas. Udah gua pulang dulu ya. Pak RT, terapun dulu ini. Iya, boten ntar nyuruh boten lah. Ya. Ye. Gua ke bawah ini ya. Bawa sono lah. Makasih Pak RT. Ya. Teh, kasih teh. Ya. Bagian boga rada lumayan juga RT yang gitu. Sudah satu doang. Cuman sayang dapetnya nggak. Saya dulu ya, rumah saya dulu ya. Ih, udah Oh, terap di kesepakatannya sini. di sini. Tongtong di sini nih rame-rame. Orang warga juga banyak yang udah dapet. Iya. Bagaimana masang ini? Omongannya mana Inggris, ngerti kagak saya Pak. Ini kedua orang yang bisa. Tadi RT kagak ngasih jelas-jelas aja lagi. Main pergi baik. Bemo, bisa dia? Heh, namanya orang assalamualaikum orang disautin. Waalaikumsalam nih. Saya dapat stok box. Oh, set-top box. Oh. Coba gue lihat. Orang mana ini mah hitam putih, orang bermerek ini mah. Jangan Bagian dilihat amat bu, yang penting mah hitam dapat. putihnya. Dapatnya gratis. Ya. Dia mah hitam merah. Dia mah pengen nemu di jalanan, dia malah pura-pura doang Ini mah lah. beli juga di mall. Juragan, boleh beli ginian, pelit dia mah. Dibagi paling sama orang yang begini. Ini mah di mall orang Orang ada. ngandel. Kalau ini mah nih. Ya, ini mah KW-nya kayaknya. Bagian Lu bisa orang ngomong-ngomong bagian sama lah. Biarin lah. Yang penting mah hidup. Nah, ntar saya panggilkan tukang Oh, yang lihat masangnya. tuh. Mereknya boleh nemu. Iya. Mereknya ini nih, lu bisa baca. Nih, udah ada daftarnya di sini. Apa elek? Tuh. Jadi boleh nemu. Tuh. Digital TV. Ini yang bener mah. Yang ini sah. Ya udah, pokoknya orang susah mah dapat begini gue udah girang banget. Ya kan beli begini gitu. Lantas Yang penting mah baik. lu bisa nonton sinetron kan? Udah kok bilang kebalik lah. Pain lah. Udah bersyukur sama RT tuh, gua kemarin ikut ngomong tuh lu jadi dapet. Ini ngomong-ngomong dapetnya berapa biji? Masang Apa? Kalau diajak ngomong begitu tuh. Susah kalau ngomong sama orang susah mah. Udah dah, gua mau balik. Balik sono. Waalaikumsalam. Ngapain paling gitu puyeng-puyengin doang. Udah orang-orang resep bawaannya gua udah enak aja. Ini ngebukanya gimana ya? Bagus film nih, gue resep nih. Tuh kan, makanya jangan begitu lu. Selingkuh baik sih lu. Syukurin lu, domelin lu sama bini yang tua no, syukurin. Ih, ala lu mah. Tuh, kata gue juga tuh, makanya jangan belagu-belagu lu. Syukurin lu. Emang enak lu. Domelin lu. Ala gua begitu. Ala. Tuh, liatin tuh. Ini ngeselin banget tuh. Jangan dibaca mulu ngapa? Tontonnya dulu. Apa sih? Ribut deh baik. Kalau di portal rame banget nontonnya. Saya lagi resep tuh nontonnya tuh begitu tuh resep. Resep. Norak jadinya. Oh, jelas ini nontonnya berbisik. Lagi nonton sih pada diem baik atau pada ngomong atau Jadi waktu cerita aja jadinya lah. Mau mana itu apa ini tuh? Atau dimatiin. Dengan nyetel rumah gua. Si Dekok kayak punya TV baik di rumah itu menyetel di mana itu? Nonton di mana dia itu di bawah mah? Lah elah. Nonton orang menggah. Ih, Uyang punya temen ngerepotin semua. Apa sih Susah itu? semua. Ih, itu gua tinggalin ini. Hah? Atau nonton TV sih. Dia hanya ngebacain. Orang udah dari sononya kali tonton bae dulu orang mah. Lah, orang resep yang nonton orang begitu. Berisiknya ada, tahu kita mah kagak.